Topan hun le mong pia inah Pasian kammalte lungngai khawm ni inah khatvei tuni tak puak kik maw taw. Inah Pasian kammal i sim takte khat veivei i thu-um mite pen hong sukkhakna mun zong om, i deih lohna mun zong om maw taw. Ahi zong hiah tuate pen sangsiam inah nuntakpih leng ei a dinah thupha mah hi cih tuang gen nuam hi ngei maw. Khai le nupi hun aih takte papite tangvalte omsa manginah nupi tawh kisai bekbek gen dih ni ei tuni. Amen. Lai Siangtho na puak uh leh en unla, Paunak a lian 14, a thei khin zong om pah nin maw. Paunak a lian 14, a neu 1, 2, 3 sim ni maw taw. Inah khai le Paunak a lian 14 a neu 1 pan, numei pil in innsung nuntakna khangsak a, numei haite in innsung susia hi. Thumanin a gamta mite in Topa zahtak uh a, a sia-in a gamta mite in Topa simmawh uh hi. Mihaite a pau ciangin siatna thuaklawh uh a, mipilte a pauna in siat nading pan pengsak hi. Tua teng hi le zong kicing ziau tuni tak maw. Amen. A neu 1na bang ci hiam cihleh numei pilte in innsung nuntakna khangsak ci. Tuni in innsung a khang le a khang lo pen numeite tung mu ti cihna hi ve. I pawlpi a khan le a khan loh ding pen no nupite tung mu ti ahi ve. Tua hi ziau. Tua hi cianginah tulaitak pen i pawlpi ah nupite pen WM te pen hong kienpi mahmah hi maw, na theih loh kal un. Hong kiphat mahmah. Upate in hong phat. Mission up makaite in hong phat. A tuamtuam maw. Papi pawlkhat, tangval pawlkhat in zong phat kei veng, gen thei zel maw. Sia aw, tua thupi sa luang nupite cinah. Hong kiphat laitak ma zong khat veivei ei le ei kisittel kik ding hanga i paikhiat loh ding zong thupi maw. Amen. Nupi pil i cihte kuate ahi tam? Hi ta hi ve. Ei khat veivei pil i cihte bel a laitan sangte, a thutheite, thu tampipi khong thei a, pau zuazuate khong sa hiang. Ahi hang nupi pil i cih takte kua etteh ding hiam cihleh Mary, Joseph zi, Jesu, i Topa Jesu i nu. Kha Siangtho in gen ei. I theih i gen in maw? Kha Siangtho in gen. Pai na nuihnuih mawk uh. Thu lamdang om ei a. Mary, Jesu nu pen Kha Siangtho in hopih, vantungmi in hopih. Confirm ziahziah uh. Tapa khat na nei ding hi. Tua pen Pasian kiang pan hong pai, Pasian in nang hong gaisak ding hi, hi mawk ahi ve. Pasal pa lo, gai ding hi teh. Na neih tua na tapa min pen Jesu phuak ding hi teh, bang hang hiam cihleh lungdam bawl bang sa phial no hia? A mipihte mawhna pan gumkhia ding pa ahih man hi. Ei bang tua bangin ah nupite tu laitakin Kha Siangtho hong tua ci hopih leh kiphasak kha ding hiang. Tua hi ve, tua i gen nop. Nupi pil i cih pen kiphasak vet lo hi, Mary. Kuamah kiang zong, "Ei, kei Kha Siangtho hong hopih, Topa in hopih," no ciangciang cih dan a pau lo ahi ve. Ei bel khat veivei Kha Siangtho hopihna khat za leng nupi pawl maw, hi laulau pahpah hiang. Kidawm ding, amen. Amen. Mi khat in, "Aw, hih nu, i nupi nu, Pasian thu hat e," ci leh, ei pen, "Hua ci pian pah e, gen thei kei zezen ang. Hua ci pian pah hi ve," ci leng thei le lang maw, tua i mitkha om. Mary pen Kha Siangtho in hopih, vantungmi nangawn confirm. Ahi hang daptaka om dide. Tua hi ve nupi pil i cih. Numei pil i cih tuate hi ve. Praise the Lord. Hallelujah. Nau hong pai takpi ei. Hong pai takteh a pasal Joseph in ah thei ahih manin mak sim ding ngaihsun ci. Mihing khat in maw, Ngaihsun i cih nak le pen mi nih le thum a kigen khin ta hi ve i ngaihsutna. Tuni zong Sia Suan in mataw tu kum ai ding pawlkhat hong tehkhia hi ve maw, a ngaihsutna. Amen. Tua hong gen nai kei ning a cihte zong kum lang ngak kente sawt lo in gen pah ding, tehkhia lel ding hi. Mihing i nak le i ngaihsutna pen om nak le khat le nih kuamah ken a gen ken maw ci a kigen ahi ve. Tua ciang Mary in pen za kik ngeingei ding hi, a pasal in ah ma ding cih pen thei lo ding hi. Ei khat hi leng nong mang lo le mah kingah. Kei Pasian tawh tonpo leng man ta. Topan keng hopih, Kha Siangtho hong hopih, vantungmi hong hopih, hong confirm khin. Zidang nei o, zidang nei o. Kei Topa tawh om ing. Ei khat hi leng ci zen ding hi hang. Numei pil i cihte in tua bang na pau lo ahi ve. Pasian kiang pan aw za mah. Pasian in zong thupha pia naupai mah. A pasal in telkhial. A yang bangmah kam khat zong pau lo hi. Pau lo ahih manin Kha Siangtho in nang pau lo na teh kei va pau ning ei ci-in a pasal Joseph hopih in na tenpih ding lungkia kei o. Nang gaisak hi kei thei mah ung. Kha Siangtho gaisak hi ci hi. Nupite, na thutheih khat uh na pasal a tawh kibat kei le zong na hih suasua pah lo ding hi uh teh. Ei pen innkuan sung khawng thuzawh sawm hi ve nupite in. Thuzawh sawm lo ding hi hang. Kha sung pan zo ding hi hang. Halleluiah. Thu-um mite in ah innkuanpihte, i pasalte, i tate pen thuzawh lo ding hi hang. Kha sungah zo ngiat ding hi hang. Koici kha sungah zo ding? Na omdan, na khawldan, zingsang thu ngen a na khukdin khawng na pasal in hong muh le maw, za ah 50 hong muhna hong khang pah ding ahi ve. Za ah 100 bel hong khang pah nai kenteh. Hong pi muhna hong khang pah ding ahi ve. Ahi a leh thu la ngen ngei men lo, Lai Siangtho la sim ngei men lo, pau zuahzuah pong le teh hong muhna khat pen za ah 10 nuai om ding ahi ve. Tua takte Lai Siangtho khawng simin, aw, Topa na deih tam maw, thu khawng na kikup uh takte Topa na ngawi tam maw khawng ci pian lecin a lulu a na pasal in hong zahtak ding mawk ahi ve. Amen. Numei pil i cih tua dan ding ahi ve. Halleluiah. Theih khempeuh gen mang gawp lo ding ah i pasal theih loh kala pawlkhat bang mi teng kiangah a ut teng gen lai maw, innkuan sunga bawl nop teng gen mang. A pasal kia tun takteh kiboxing thei maw? Inn lama sum khak nop teng khawng a pasal in ama teng khak kei a, teng khak lo, phamawh lo. Thu na ngen inla a thu na mang lecin a sawtna takteh ama zong mangngilh zen a nang a teng khaksak ding ahi ve. Pasal lungsim i cih tua hi ziau baih mahmah. Ko pawl maw? Baih mahmah. Pasal lungsim i cih pen zawh nop mahmah. Tua ahih manin ah numei pil dingin Topa in note hong deih hi. Amen. Pil le hang bangci, i inn sung, i nuntakna, inn sungah nuntakna pen hong khangsak, hong hausak, hong naupangte hong pilsak, hong siamsak. Tua pen numei pilte tung panin ah Topa in thupha pia hi ci gen nuam ing. Numei haite ahih leh pen a inn sung susia hi ci. Kua hi a numei hai? Lai Siangtho sungah numei masa pen ahi Eve, Eva maw? A pasal in i Topa in ah singgah hih ne lo ding ci hi. A gen ahi ve, man ahi ve. Nek loh ding ahi ve. A yang gulpi in a khem takteh a Pasian na ngaihsun nawn lo. A pasal in Topa in ne lo ding hong ci hi ci zong ngaihsun nawn lo. Huaiham in ah ne leuteh Pasian bang ding na uh cia tua hong deih lo hi a cih takteh Pasian bang nuam. Numei i cih pen maw, a lawmte pasalte hau leh ama pasal a hawmthawh na mai ve numei i cih pen. A lawm khat i pasal khat pil leh ama lawmpa pen a hawmthawh na mai ve. No kong cih nai lo, numei nam i cih pen. A yang, Topan tua dan tawh thupha pia thei lo ahi ve. Eva in bang ci, dawimangpa thu na mang in Pasian deih loh a na nek takteh a inn sung uh susia mawk ahi ve. A inn sung uh susia mawk hi. Pasian tawh kikhen lo uh hi. Tunin nang na siam leh na innkuanpih khempeuh Topa tawh kizom ding a, nang na siam kei leh na innkuanpih khempeuh Topa tawh kigamla ding hi. Tunin numei pil ding Topan thupha hong pia ta hen. Ka pil ding hi cih i lunggulhna beek in a khut beng dih ni guai. Halleluiah. Tate nupite ka zak ngei nih le thum khawng om in ah, tampi tak zong om e, a hiang a kician mahmah nih le thum khawng om in. Nupite pen pawlkhat na mel uh a hoih tata pen manah na post, social media maw, Facebook khawngah na koih uh takteh tangval pawlkhat in nungak sa thei cih khat maw, kigen ngei maw. Tua pen tangvalte zong a lupna uh pan man luai cianga, dailenna khawng pan man luai cianga, hoih vial sia hong hopih kha dih ei ve. Tua cia sel khuankhuan a message khawng khak kikkik sek kul lo. Lungdam ei tua nong cih. Hoih si cia lungdam si ei tua nong cih. Hih kul lo tuate. Nupi na hih uh leh na pasal un hoih ciang cih leh a man hi ziau. Tua pen Zomi sungah siang gen mai ni, a kikhen i tamna tua hang ahi ve. Kilamensak ua tengah, hua lamah zong kilamensak. Hih kawikawi pong nupi om khinkhian a, halleluiah. Hei, u le naute tawh kiho ding message tua hi lele. Tua ahih manin Pasian mite dawimangpa'n hong zet takteh a dang tawh hong zet lo. Mite hoih hong sasak. Mite thupi hong sasak. Tua bangmah zong zet, a takpi sakha maw. Tua bang ciangin i theih kei a, i pilvang kei leh i innkuan sung a kisia hi ziau hi ve. Papite hun hi lo i cia, papite zong a kigen nuam hi, a kigen nai lo maw. Amen. Numei pil ahih leh a innkuan sung khangtosak in ah, numei ahih leh, hai ahih leh a innkuan sung supawi, suzan, kisiasak hi. Tunin Topa in Jesu Honpa Gumpa sang nupite a pil dingin hong lamen hi. Amen. Tua takteh nupite pen bang cih lai ding? Thumanin gamta ding ci a neu nihna ah. Amen. Thumanin a gamta mite in Topa zahtak uh hi. Topa a zahtakte lamkhat pan thuman a gamta hi. Amen. Zuauphuak lo ding. Mi khat mai i muh nop manin zuauphuak ziau, a dang khat gensia ziau cih khawng zang thei lo ding. Amen. A sia in a gamta mite in Topa simmawh uh hi. Pasian simmawh i cihte kuate? A sia a gamta. A sia i cihte bangci? Topa deih loh dana a nungta a gamtate ci hi. Tunin Topa deih dana a gamta dingin Topa in thupha hong pia ta hen. A neu thumna, mihaite a pau ciangin siatna thuak lawh uh a ci mawk hi. I pau limpatakin i kidop kul hi. I pau pen maw, kidok kik thei lo hi. Na paisuak ahi ve. Tu sorry na ci hang maw, pai, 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 pai ahi ve. Tua nun tua ci, tua nun tua ci, kigen sawnsawn, kigen sawnsawn. Nang na omna munah sorry na ci hang, a kammal pen na paipai hi, na nungta mawk ahi ve. Tua hi cianga i deih lohte khawng kam pan pusuaksak lo ding. Na giate kia gen bo. Na deih loh kam pan pusuaksak ken ci bo. Amen. Amen. Mihaite pau ciangin siatna thuak lo uh ci mawk hi. Numei pilte i pau takte bangci dia nuai-ah? Mipil numei pilte in gen ni ei. A pauna in siat nading pan pengsak hi ci zen hi. Pasian thu le la tawh kituakin kampau ding hi hang. Nupite. Amen. Amen. Tua hi poh leh siat nading hong pai hang tua tawh Topan hong kipengsak ding hi. Topan thupha hong pia ta hen. Topan thupha hong pia ta hen. Pawlpi nupi bup om le ut phial ing ei. Amen. Paunak a lian 31. A neu 12na. Paunak 31, a neu 12. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl, thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. Numei pil i cihte pen a khan sung tawntung, a pasal pen thupi bawl hi mawk ahi ve. Amen. Ko a pa deda mawk bel cih khawng, ko a pa demdam mawk, ko a pa diaiduai mawk bel cih. Ei a pen hawm thawh pongin mi ate pakta cih zong hoih lo ei aw. Tua bang na om ngei uh hia? Na cih pong a om thei maw khat veivei? Ko a pa mahmah cih za ngei kai ve pawlpi mi nupite maw? Khat le nih om ngei ei, ko a pa mahmah, ko a pa tawh kibang kei. Kul lo. A kibang lo dia Topa hong piak kai ve, amen. Halleluiah. A kibang hileh koi tawh pen ai tam maw ci di ve uh cin. A kibang lo dia Topa hong piak lungkim ding hi uh te, amen. Khan tawntung, numei pil i cih a khan tawntung in ah a pasal tungah thupha bawl ngiat, a hoih bawl ngiat. Pasalte i cih pen lungsim pen numeite sangin ah lungsim tawm kinei zaw hi ve. Numeite in lungsim ngaihsutna pen nai cih thakhat thu ah second khat tek a ciah pen li le nga ngaihsun thei nai ve vua. Manlang mahmah. Ia pasalte tua dan hi lo. Second khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, 10 a cin ciang khat nangawn a ngaihsut nai lote hi aw pasalte. Pawlkhat bang i hopih piang za lo hi ve pasal pawlkhat. A lu susu pong mawk hi za vet lo. Numeite pen i et bekbek zo bang ci phe kei ta hi ve. A ngaihsut tam lua, hih pa a nget dan tua ci tua ci ci kei pong maw. Lungsim tam lua. Tua ahih manin ah lungsim siangtho nei ding a, i pasal tungah, i innkuanpihpa tungah na hoih bawl ding hi hang. Tua ahih manin na pasalte khawng uh vai hong tun takteh, tun gentehna ei bel numei pasal semkhawm lel hangin maw, tua zahpi in zong inn lamdan bang ken cin ahi zongin kizensak zaw ding ne, no le no kizen bawl zaw ding e maw. Lawm tua kuang na sawp pak inla, an na suang pak uh cihte pawl zang lo ding. Amen. Amen. Lawm bang ci hinghiang zezen. A pa kuang na sawp inla, beel na suang, an na suang uh, tua dan khawng hih zuauzuau lo ding. Tua pen gen kul lo ah a baih mahmah pen pasalte koici zawh ding no hiam gen ding hing. Amen. No kipei kei ding ah, ei, nang na tu uh maw, tawl ni ci ei. A sem tuaktuak veve. Nang na tu uh na tawl ni ci ei. Keiman an hong huan ning in ah na kisil inla, an mit ciang ne ni ei. Ci leteng om khong peuhmah lo. Pasalte ngeina pen tua dan ahi, om khong thei lo. A yau kisawl le ki-ut lo pong ahi ve. Kipapisak maw, kiliansak. Kei inn sungah pa pen hih lian ahi cia ki-ut lo a sawl pen. Sawl lo ding hi ta na zawh nop leh. Amen. Zo ci leng zong a min ngaih kem a taw. I sepkhop nop leh ci ni ei. A nuam ding na ut uh leh, aw, nang tawl ni ci ei, na tua ci aw. Keiman an hong huan ning ei, meh hong huan ning ei, bang duh ni a. Ci leh te pasalte bel tua kam nih kam thum tawh kitui zen vua kihai dan maw. Tua teng tawh, aw, ken bang na hih ding kei a cia, hong kihei nguamnguam ding uh ahi ve. Ngap lo pipiang kihei ding uh ahi ve. Tua pen a zo luai zen na hi ve ua tua. Tua hi ciangah thu zawh lo ding inah kha sung pan zo ding hi hang. Amen. Halleluiah. A ciamteh thei ding Topan thupha hong pia ta hen. A zangpah ding Topan thupha hong pia ta hen. Amen, amen. Khut bengin Pasian phat ziazia ding ni. Lai Siangtho bek mah tong gen kai aw. A dang tong gen nuam lo kai ve. Siapan tua ci hang cih dan a kingah lo dia Lai Siangtho tong gen kai ve. Titus a lian 2, a neu 3. Hih Titus pen Paul in lai a khak ai ve. Hih Titus pen Gentile mi, Judah mi lo. Gentile mi pana hong piangthakin Jesu honpa gumpa sangin Topan sangin ah Paul in sawltak, tua tengah va pai inla thu um mite tha va pia uh cin. Paul in ah amah tawh kithuah in ah a va sawl zel gospel, tulai pau le evangelist a va paisak zel pa hi ve. Ni khat Paul in laikhak in ah, bang hanga laikhak hiam cih leh, tua a pai nading Kereth gam, Kereth khuamite, Kereth mite pen tapidaw hi napi in, Jesu gumpa Topa sang hi napi in, tatsia lua, phengphi lua, a utut in om uh. Tua pen Paul in a zak kik teh na sa lua ahih manin, va pai inla, nangmah mah in ah va gen in ci-in ah lai a khakna hi-in ah, tua pen sim nuam ing ei. pasalte a ding, khangnote a ding ci a vekpi in hih sungah om in maw, nidang ciang na sim leuteh. Ahi zongin nupite a ding a neu 3na, Titus a lian 2 a neu 3na, a neu 4na, 3, 4 sim ni aw. Tua mah bangin mite in Pasian thu a gensiat khak loh nadingun numei khanghamte zong a gamtat a khuahek uh a zahtakhuai ahih nading, mi gensiate ahih loh nading, zunek kiphamawhte ahih loh nading, thuhoih thupha hilhin amaute sangin a nauzaw nupite in a pasalte uh le a tate uh a it nadingun a hilh ding hi, a hilh ding. Thu ngaihsun thei, a gamtat siangtho, inn nasep a kizen, a migi le a pasalte uh thu a mang thei mi ahih nadingun na gen in. Tapidaw nupite hi ei tua. Paul i laikhak ahi ve. Tapidaw nupite, simpakin nge tel lo tawh kibang uh teh. Nong et dan hong ci i pian. Muang, hong muang keng limta sim kik ni a neu 4na sim kik ni. Amaute sangin a nauzaw nupite in a pasalte uh le a tate uh a it nadingun a hilh ding. Thu ngaihsun thei, a gamtat siangtho, inn nasep a kizen, a migi le a pasalte uh thu a mang thei mi ahih nadingun na gen in. Tua pen bang hiam cihleh, nupi khanghamte, tu laitak bang hileh, Nu Vungte, Pi Sente, Nu Lunte maw, nupi khanglaite, gentehna in ah, Niangpite maw, i tungnute, Isaac nute maw, thuhilh ding e. Nupite pen den ah mai-ah sim kik ding ni guai, zaknop sa ve uh ka sim leh. Zaknop peuhmah. Zaknop sa lo maw no. Hei, sim kik ding ni a neu 3na. Hih pen nupi liante tungah vaikhak in ah, tuate in ah a neute na hilh sawn hen a cih maw. Style lua, style lua. Hi mai lo maw? Kima style a sa lua hi lai ka muhte maw? A neu 3na. Tua mah bangin mite in Pasian thu a gensiat khak loh nadingun. Khawl dih bo ta tengah. I nuntak zia tawh, tapidawte i nuntak zia tawh, thu um lote in Pasian a gensiat khak loh nading ci zen hi. I kidop huai dan maw? Kei a nuai sim suak ni leh. Numei khanghamte zong a gamtat a khuahek uh a zahtak huai ahih nading na khawl vo tua tengah. Numei khanghamte zong tua lai in ah tangvalte khong en en dan hi tuak ahi ve. Amau zong na hi mahmah lo dan hi tuak. Tua pen kha nin kha gilo khat a lut dan hi tuak ahi tua pawlpi, tua mite. Pasal khong uk mang khangham nupite. Tua hi ciangah Paul in a taina a la hi, thuhilhna a la hi laikhak hi maw. A nuai sim suak ni ei. Mi gensiate ahih loh nading. Zunek kiphamawhte ahih loh nading. Zu nangawn na ne uh hi tuak ahi ve. Tapidaw nupi ham teng in ah. Tua takte sim beh lai ni ei. Thuhoih thupha hilh in. Amaute sangin a nauzaw nupite in a pasalte uh le a tate uh a it nadingun a hilh ding. Ci ngiat ve. Kuate in hilh ding? Nupi hamte in. Nupi nonote hi mawk ahi ve. En bel nupi lap khong peuh ci mawk hang in maw. Nupi neu zawte, a khangno zawte a hilh ding ci. Thu ngaihsun thei. Hi mah lo hia tua ka sim, a man hia? Thu ngaihsun thei, a gamtat siangtho, inn nasep a kizen, a migi le a pasalte uh thu a mang thei mi ahih nadingun na gen in. Sih vaikhak a kivaikhak in. Tapidawte i nuntakna pen Paul in tu laitak hong mu leh bang a ci tam? Jesu tawh hih bangin muh theihna a kiho Paul ahi aw. Tu laitak ei nuntakna Paul in hong mu leh bang a ci tam? Noteng mangmel zong a hoih in mu ing e ken. Amen. A sia kha zong om kei uh cia, na dan uh hoih mahmah. Na pasalte un zong hong itsa ing maw. thupi thei uh teh, ahi hang nidang ciang hong zomsuak un ci-a tua a gen nuam hi zong ei, Lai Siangtho pen tua a hoih lo a kigen hi lo ei aw. A hoihpi mah nidang ciang zomsuak dih hi hang ci-a kigen nuam hi hang e, amen. Hei, hih tengah a neu 4na, a nuai lamah B-na bang ci hiam cih leh, thu ngaihsun thei ding ci mawk e nupite. Amen. Na gamtatna uh siangtho ding Topa'n deih hi. Inn nasep zong kizen un ci ngiat hi. Amen. Lumlum kei ding, nungzang bang tak zen sa zen a maw, lum lo ding. Tho ding. Amen. Inn hah ding, kizen ding. A migi le a pasalte uh thu a mang thei ci lai ei. Gilo lo ding. Amen. Koi ka nuangzui bang thum vei, ka migi ding hi. Bang nui mawk ci ve ua. Ka migi ding hi ci vo. Khat vei lai. Khat vei lai. Hei, thupi mahmah uh ci. Migi vo, migi vo. Pasalte thu mang thei ding ci ngiat. Tua bangin thu na kihilh un ci mawk hi. Pasal thu mang cih takteh a hoih lo lamah a mang ding gen hi lo in maw taw. Hih ci leng hoih zaw ven taw ci i papi in hong gen leh, aw nang hoihsa zaw maw ci i man theih maw. Khatvei mang inla a hoih kei leh nidang ciang kipuah thei e. Eh, hoih kei inteh, um keng mawk cih lo ding uh teh. Khatvei mang pawpaw ding a hoih kei leh mailamah nungak hi zong hoih kei ve leh ci hiauhiau leh teh, a hai sam kei ven na papite uh. Amen. Hei, Topa in ah i zak kammalte thupha hong piaksak hen la, i zuih pah lian dingin ah Topa in ah Kha Siangtho tawh eite tawh hong omkhawm ngiat ta hen. I vekpi in dingto ni la, ki-apin thu ngen dih ni maw taw. Topa aw, kei na kammal om mah bangin ka nuntak zawhna dingin thupha hong pia in ci. Thupha ngen ni ei. Thupha tua sungah om hi ei. Amen.